Ahu manguras hamu dohot gonsi-gonsimu. Sai pita ma ho songon itak, polin songon baba ni mual. Sai badia ma ho songon surusuruan, pasahat somba tu na martua Debata. Nang hamu pe suhutnami, urason ni Debata do hamu marhite aek na badia, jala rumatondionnami dohot harbue na tapasupasu. Sai bolahan amat ma hamu parsangkalan sipulo gonting, pandapotan di adat uhum na so ra humosing. Sai sieme tambatua ma amang parasaran ni siborok. Debata ma na martua, sai horas ma hamu diparorot. Amang parmusiknami, na nijou manogot, na nialap botari, parlompan na tabo, parindahan na suksuk, laho mamonamonahon ulaon gondang sarimatua on, hupangido hami asa baen hamu ma di hami gondang malim, Sipitu Buhu, Kristus do malim bolon, malim ni hutan, asa tapasahat ma ulaon gondang on jumolo tu Kristus, asa Ibana tongtong mandongani jala marparbadia hita. Hami pe amang naung halak Kristen, ndang manesa adat, alai na pahothon do. Huhut patorehon jala patimbohonsa asa lam une. Ai didok natuatua, mumpak pe talutuk sega gadugadu, anggo ruma ingkon hot di parbatuna. Muba pe adat naung buruk, ala nunga ro adat na imbaru, anggo somba ingkon hot do di sitompa langit dohot hasiangan on, dohot nasa isina. Ai naung tinompa do hita sian tano, laos diombushon hosa hangoluan gabe ribur, laos badia. On pe amang asa Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa, somba ni na maduma, somba ni na tinompa, ai Debata do na mamungka asa martua hita jolma, sude hita martua, Jesus naung gabe jolma, sahat alualuona sian ganup na tinompa, alualuhon damang ma marhite gondang mulamula. Nunga dibahen amang gondang mulamula, gondang ni mula na adong, gondang ni mula tompa. Alani amang panggual pargonsi, bahen damang ma gondang di Debata Sitolu Sada na sumbadia, asa marsomba hami di adopan ni Debata. Asa si Raja Indainda, si Raja Indapati, pajungjung jungjung pinggan di hos ni mataniari. Pasahat somba tu Ompunta Mulajadi, asa saut martua nang di pamatang dohot tondi. Di Debata do Sitolu Sada, sada suhu hasangapon. Di Ibana nasa somba, somba ujung hamuliaon, ala Jesus Anakna sitobus hajolmaon. Sahat ma sahala raja, ngolu na marhatuaon, bahen damang ma gondang somba tu Debata. Nunga dibahen ho amang gondang somba tu Debata, on pe amang panggual pargonsi. Alualuhon damang ma tu sude panggomgomi ni huria, paus, uskup dohot sude parhaladona, asa di bagasan partogina ruasna on marhatuaon. Nunga tapasahat somba dohot hormat tu pangonsi ni banua ginjang. Saonari mamungka gondang ma hita di banua tonga. Ai Ibana do panompaon dohot pamasumasuon di parbanua ginjang gabe sorang ma banua tonga. On dohot hita jolma sude pangisina, tanda ni na torop maribur na tinompana. Angkup ni na mangulahon poda ni natuatua, tampakna do rantosna, rim ni tahi do gogona. Mangelek dope hami amang tu na martua Debata, asa dilehon tongtong dame na maringanan di bagasan ganup. Unang hariburibuan hami amang, unang halipurpuran di na mangulahon patik dohot lomo ni roha ni Debata. Asa saria satolop tu dolok tu taruan, sonang di taroktok hot dame di ampuan. Alani amang, baen ma gondang dame, gondang malimi. Nunga dibaen ho damang gondang dame, asa liat panggabean, liat parhorasan, tarlumobi ma di hasuhuton bulan on. Saonari pe naeng mangaliat ma huria ni Debata tu hasuhuton on. Baen damang ma gondang liat i, las ison ma gondang pasupasuna. Gabe ma di parmusik nami. Saonari pe dipasahat hami ma hasuhuton. Ba amang, adong dope sidohononmuna? Gabe ma jala horas di loloan na hinormatan, raja nami, di hamu pangula ni huria nami, suang songon i dohot raja i angka hulahula nami dohot simatua nami. Amang pangula ni huria, di naung dibuka hamu di ulaonta, jala mangido ma hami annon Molo tung pe istirahat jolo raja i, pangula ni huria nami. Alana hamu do tong annon di na laho maningkopi di ulaon ni angka habatahonta. Jadi songon i ma jolo molo tu pangula ni huria nami. Oh, i do, songon i dison. Oh, mauliate, mauliate. Jadi pas ma i songon nidok ni angka na matua, asing dolok, asing duhutna. Jadi dison adong ma angka simpongku au. Jadi asa ro hita marsombing na hu nasida songon dia. I do na somal. Hita do mangido kan? Ah, i do tong. Jadi angka tulang nami pe so do nangkin sude kan? Songon i do kan? Ah, amang na malo nami. Gabe, gabe amang, gabe. Parindahan na suksuk, parlumpan na tabo, nialap manogot, pinaulak botari. Dison di na laho borhat ma hami. I ma di na laho manomba pangula ni huria nami. Nang suang songon i do raja i angka hulahula nami dohot simatua nami. Na hombar tusi amang, baen hamu sitortoran nami. Jadi, di hamu pangula ni huria nami, na huparsangapi hami. Raja nami, tung songon i pe i marhitehon somba nami na hupasahat hami di tingki on tu raja i, las ma roha ni dagingmu, las ma roha ni tondimu. Alai na paling utama sidohononku di hamu pangula ni huria nami. Amang pangula, nga dibuka hamu di ulaonta on di bagasan sadari on. Jala na pos do roha nami di na laho manimpuli annon, tong do tu hamu pangula ni huria pasahaton nami. Jadi marhitehon on, istirahat ma jolo damang dohot dainang, hira na mangalap gogo, sambil dohot songon na minum kopi. Songon i ma sidohonon nami di hamu pangula ni huria nami, mauliate. Mauliate, hami pe dihalashon hami ma pangidoanmuna i, amang suhut nami. Alai pangidoan ni hurianta, molo boi jam 5 ma nian tataruhon damang on tu inganan parsatongkinanna i. Manang boha pe amang, ala manjaha do hami, atik dia annon ndang tarida be jahon nami molo nunga bok ari. I ma pangidoan nami tu bona ni hasuhuton. Gabe, gabe amang, hami pe sepanjang usaha nami, usahahonon nami do sebelum jam 5 ingkon simpul ma nian ulaon on. Songon i ma molo sian hami bona suhut, mauliate ma. Mauliate. Saonari songon dia amang, huhasahatan sitio-tio nai ma. I na ma hulala ate. Amang na malo nami. Amang parmusik nami, nunga sahat sahala tua, sahat pasu-pasuan. Bahen damang ma gondang hasahaton dohot sitio-tio, asa sahat di na uli, sahat di na denggan, ulaon on mantap pasu-pasu ni Debata, asa songon na nidok ni umpasa, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, sai leleng ma hita mangolu, sai sahat tu panggabean. Bahen damang ma gondang hasahatan dohot sitio-tio. Horas. Horas. Saonari pe sian huria nunga simpul di ulaon pamungkahan on. Mauliate. I ma amang, istirahat ma jo damang. Songon na manggogo. Di hamu boru nami, boha do hira-hira ndang boi si tempat istirahat? Sebenarna boi hian do ba isi. Di angka hula-hulanta annon ndang i. Alana ndang sai tu kode be ke hula-hula i do ba, jadi siaphon hamu jo sian i. Aha ma anggi pinompar ni ompunta Toga Sinaga, suang songon i dohot di hita na adong sian tano Dairi, i ma Berutu margana dohot marga Bangun na ro sian Tanah Karo. Dison hita amang marsituturan, asa boi hita saling sharing di na mangkatai on ate, dos ma rohanta. Jadi, hot ma hita tong di hundulanta. Dohot Ompu Suminta. Ai do? Oh. Jadi songon i ma pinabotohon di tonga-tonganta saluhutna marhitehon di tingki on, asa tabuat di tua ni ulaonta, masuk ma sude hita pomparan ni juara tua dohot pomparan ni Ama Harinuan. Marjaugan. Jadi molo Ompu Harinuan, i ma na opat on kan, ai do na humaksud amang. Sahali parjongjong ma hita para sidoli, sude pomparan ni juara tua, dohot pomparan ni Ompu Ama Harinuan, dohot Ompu Amarjaugan, dohot Ompu Banding, dohot Ompu Kibul. Sada parjongjong ma hita. Nunga riri hami dison pinompar ni ompung nami, i ma ompung nami Ama Sohahuaon, i ma marhitehon na adong sada ulaon parsarimatuaon ni natoras nami dison. Sian na jolo sisada ur do, sisada tahi do hami, sisada las ni roha, sisada lungun. Asa tung sada nian hami, antong baen damang ma jolo gondang panomunomuon i, asa ditomutomu hahaanggi nami on hami, asa sada hami, saur dohot satahi di pogu ni alaman na marampang na marjolo. Baen amang pande nami. Apalagi di hamu angka ompung nami, natoras na bapa nami, di angka hita na martinodohon, boru, bere dohot ibebere. Hombar tu joujoumuna nangkin nunga tolhas be hami marpogu ni alaman di angka hita na marhahamaranggi. Didok roha nian, ndang pola songon nidok ni natuatua, ndang sungkunon nami be hamu barita ni panggabean parhorasan, ai sada do hita. Jadi marhite i ma nian, asa sada rohanta, saurdot satahi, sada olopolop hita, di na mamungka hita gondang suhut on, sahat tu na mangujungi annon, paima tajou muse hahaangginta, songon i ma didok roha ate. Jadi na rohangku, ala hita do hita, boha ma tahinta. Tapinta ma gondang mulamula, ia, baru tu na marsisukan marsisabean. Ia. Eh? Oh, mangaliat ate. Oh, ia, ia. Nga dos rohanta songon i? Jadi amang pandanami, di las ni rohanami marhite naung sada rohanami, jala pungu hami riri udur hami na marhahamaranggi marboru marbere, i ma marhite partua ni natorasnami dison. Asa pungkaonnami ma ulaonnami on marhite na mangido pintapintanami tu hamu pandenami, asa marmula gabe marmula horas ma jolo ho amang pandenami. Horas. Jadi tor ro ma boru i tuson. Hanon do bonana. Hanon do bonana. Tor maringkit hamu. Rimpu hamu 24 jom sadari on. I do, amang pandenami. Mauliate ma di Jahowa, nunga dibaen ho gondang mulamula, anggiat ma tutu marmula gabe marmula horas marhitehon partua ni natorasnami dison. Asa huliati hami jo natorasnami on naung parjolo dialap Tuhanta, anggiat marhite i liat panggabean liat parhorasan, baen damang gondang liatliat i. Taikut ma, taikuti. Taikuti ma. Taihuthon, basa roha. Masuk. Iya, sambung. Torsok hita, torsok hita. Tapaisa sahali do, sahali. Horas. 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 Mauliate ma, amang pandenami. Di naung dioloi damang di angka pangidoannami, i ma na pasahathon gondang liatliat i. Asi ma roha ni Tuhanta tutu marhite alualumuna, liat ma panggabean i, liat parhorasan i tu jolojoloan ni ari, di hami saluhutna, tarlumobi ma di pinompar ni damang naung sarimatua on. Amang pandenami. Gabe, gabe tulang, gabe. Tangkas diboto hami, ia hami marlaok dosa do, adong do angka na marlobi hurang. Asa marsisiukan hami nian, marsisabean, marhite i salpu angka na hurang denggan i, sai ro angka partiuron tu joloan ni ari. Baen damang amang pandenami, gondang siuksiuk las padomu tu gondang sabesabe i. Artina, ingkon sian nasa roha ma i, molo tung adong pe na marlobi hurang di angka partingkian na lewat i, tasalpuhon ma saluhutna i tu joloan ni ari, asa sada hita, saurdot satahi, sisada las ni roha, sisada lunguna ate. Jadi marhite i ma, manang na boha pe unang sai dohononmuna na lupa hami marboru ate, bere, ibebere, alai pangke hamu waktu. Molo boi 5 minit ma paling tinggi ate. Kan i do, Bapa? I ma nian pangidoan. Unang sampe annon mandokkon hata muse imana, na boha do, ninna muse annon. Jadi na rohangku pasahat hami tingki tu hamu, ise ketuamuna? Boi dike kalak i. Angka pariban, angka pariban saluhutna hita boru ni hulahula on. Boru ni hulahula on. Bere, ibebere, asa ro hita. Jadi songon i ma, di hamuna raja ni hulahula nami di tingki on, di joujomuna rade do hami angka gellengmuna saluhutna. I ma di siala naung dijou Tuhanta sada ama sian tongatongamuna. Alani i antong hami pe angka gellengmuna dohot do di tingki on di bagasan na marhabot ni roha. Alani i ma, tu hamuna raja ni hulahula nami, di joujou di tingki on naeng ro ma hami manomba hamu hulahula nami. Tung pe holan tang na somba na boi pasahat hami di tingki on, las ma roha ni badan suang songon i nang roha ni tondimuna angka amang. Jadi songon i ma tu hamu amang pande nami. Asa baen damang ma di hami, ala hami gelleng ni hulahula nami on do, asa baen damang ma gondang somba i bah. Ia. Na isana i baen, amang pande nami. Berhojok ma. 2 minit do waktu. Hojok terus. Iya. Hojok. Paringgas. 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 Pahinsa, pahinsa, pahinsa. Paringgas, paringgas. Pahinsa. Paringgas namboru, paringgas hita. Pahinsa namboru, pahinsa hita. Pahinsa. Pahinsa, pahinsa, pahinsa namboru. Pahinsa namboru, pahinsa, pahinsa. Iya, pahinsa. Iya. Horas. Horas. Hami, keluarga nami, khususna ate di adik-adik on ate dohot inanguda. Sasintongna molo hita na pinompar ni ompungta sisada ulaon sisada las ni roha do hita, i tonga ni bagas sian do hita nian barombong. Marsitumpatumpahan, marsipauneaunean. Alai, ala basa do Tuhan i taingani desa na ualu, umbahen na adong keterlambatan, ndang boi setiap waktu, setiap pesta boi kumpul hita hatop-hatop. Jadi molo pe di alaman on hita marsipasaoran dame, marsipadosan tahi, di taringot di partua ni natorasta on, didok rohanami, las ma rohamu ate, di angginami, dohot anggi boru, dohot di keluarga, angka na patut-patut. Molo pe songon i, sai anggiat ma, ai dia. Ai denggan na hot ate, boras siribur-ribur, ringgit sitio soara, anggiat ma tung, basa Amanta Debata, lam tu tiona ma pansarian pansamotan di hita, tu joloan ni ari, asa mula-mula las rohanta mandalani gulmit ni ngolunta, dohot di boras pir, pir ma pongki bahu pansalongan, pir ma tondinta, luju-luju nang panamotan, do di bagasan ni pinggan na hot, asa hot panggabean parhorasan i ate. Tumpahon ni ompunta, songon i nang panggompar panggabe di hita saluhutna. Songon i ma ninna rohangku ate. Mangalean tingki manang sangap tu hami borumuna. I ma songon na turut berdukacita hami di parlao ni laenami, i ma Ompung Slamet Sinaga. Mauliate ma tutu, sai dijalo Tuhan ma songon laenami di sisina. Songon i ma songon hata saotik sian hami boru, suang songon i ma di hamu sude hulahulanami. Molo tung songon i pe songon pangurupion, songon ganti ni karangan bunga, turut berdukacita hami songon saluhutna gellengmuna, boru, bere dohot ibebere. Boha baenon, boan hamu hami di bagas tangiangmuna, asa lam boi na lam denggan baenonnami mangurupi di angka ulaon di hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Mauliate ma. Di na naeng pasahathon angka silados ni roha hami marhite di angka sinamot tumpak pangurupionnami, manang boi dohonon ala sada ulaon do hami, gugunami di partua ni bapanami dison. Naeng pasahatonnami ma tu bona suhut, baen amang gondang taringot tusi. Lihat tong hamu ma, inang. Lihat tong hamu ma. Lihat tong, lihat tong. Lihat tong. Iya. Iya. Horas. Horas. Dos rohanta ate, hasahatan i ma ate. Ampuanmuna do. Ai, ingkon jolo ro do, bah. Ai, lumobi ma parhobas nami, boan hamu na hombar na songon hata na borngin. Asa ra didok hata. Dua inganan ma nuaeng, sibuk ni haibona dua. Iya, siap, siap. Dua pultahan, dua. Pultahan dua. Langsung hudok pasahat ate. Jadi songon on ma, lumobi ma hita na marhahamaranggi, ala adong do suhut ni haibona, sada ma khususna di pinompar ni Suara Tua, khusus suhut. Paduahon ma on, sude ma nangkin pinompar ni Ompu Sahuaon, khusus suhut. Pasahat hamu ma sada, Ompu Suara Tua sada. Pasahat tu adi anak inang uda i. Jalo, jalo. Dok inang uda ni on. Inang suhut sada ni on. Son, son, son. Nok. Nga, nga, nga. Pultahan ma sada muse, hu boru. Sada. Masuk. Hamu, jalo hamu ma i. Boru ni hasuhuton. Jalo hamu, jalo hamu. Anu ma i tu. Antong pasahat hamu ma hu boru ni Ama Sahuaon, boru ni Ama Sahuaon, sude. Tan padomu tu sitiotio i. Horas! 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 Jadi, sian hami atas nama keluarga, pinompar ni Ompung Ama Sahuaon, dipasahat hami ma partingkian on, asa aturhon ma amang manuturi ulaonta di bagasan sadari on. Mauliate ma. Gabe jala horas. Jadi, di naung singkop di angka bona ni hasuhuton, asa marsitangitangian hita. Masuk ma muse di pinompar ni Ompu Jurgat, dohot Parlumban Julu, dohot Pardalan Toba Onom, dohot sian Dolok na Jagar. Maranggi, baik dohot na adong na di Tanah Karo dohot Tano Dairi. Asa hutaon hami amang, baen hamu jo panomunomuon i. Rohamu, parjongjong. Ai jolo, ai jolo. siala parmonding ni damang na tahaholongi on. Jadi hami mandokkon sian keluarga besar Toga Sinaga, na dohot do hami marhabot ni roha di siala parborhat ni damang on. Jala tangiang nami pe sai anggiat ma damang on tongtong dijangkon Tuhan di tangan siamunna. Jala hamu pe sude keluarga tongtong ma marlas ni roha laho paborhathon damang on. Jadi di haroro nami dison, adong nangkin dipatupa hami otik so sadia na boi mangurupi hamu bona suhut. I ma songon na manambai parsipangku ni damang on. Unang bereng hamu sian godangna, alai bereng hamu ma sian ias ni roha nami. I ma songon kata singkat na boi ipabotohon hami di tingki on. Di laos sonari pe ro ma hami ate amang, amang, mansihuki. Gabe jala horas. Jadi jolo marsisihukan ma jolo hita, karena marhamaranggi do. Jadi jalo ma amang na umpat tusi. Jadi amang pande. Gabe amang, gabe. Dison hami di pinompar ni ompung nami Toga Sinaga jongjong. Naeng ro ma hami mangaliat, huhut ma marsisihukan hita ate. Jadi mangido ma hami tu hamu pande nami, baen ma jo gondang nami na hombar tusi amang. laho borhat ma hami marsisisukan di angka pinompar ni ompung nami, di na marhahamaranggi, dohot nang di boru nami. Di bagasan tingki on, baen jo amang na hombar tusi, di na laho sitortoran nami. Bagak baen amang. Jadi tarsongon on ma na boi hugoari hami sebagai parjambaran di hita angka na marhahamaranggi te. Parjolo ma jo jambar tu Ompu Jurgat. Baru jambar ma muse tu Parlumban Julu. Parlumban Julu. Adong do maranggi, boru, bere nang bere. Anian ma pagabe na tinabotabo-an. Arinta ma gabe, molo boi di hita tongtong songon on marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi hasahatan nama saya ma. Gabe, gabe. Amang na malo nami. Di naung singkop diulahon hami paradatan nami, baen ma jo amang sitiotio padomu tu hasahatan i. Jadi unang pintor mulak hita te. Jolo martompogu hita. Adong do taparsiaphon. Di partingkian on, nialap sangap ma i hamu tu tulang nami marga Situmorang. Amang na malo nami. Di na laho masuk ma raja i hulahula nami. Baen amang panomunomuan i. Di jojomuna nunga ro hami hulahulamuna. Marhite i naung ijalo hamu nangkin panomunomuon, manomunomu hami hulahulamuna. Alani i, inna roha, dos ma rohanta disi, ala nunga ison hami rinding hulahulamuna. Amangboru, tama do hami jolo margondang mulamula. Gabe, Amang. Mauliate ma, amang parmusik. Gabe, gabe. Dison nunga ro hami tulang ni berenami. I ma na marhitehon naung pajolo langka ma na mandapot Tuhanta. Alani i amang, tama do hami mangido di partingkian on, baen ma jo di hami gondang mulamula, asa marmula na uli, marmula na denggan di pomparan ni laenami di partingkian on. Gabe horas. Jadi na ro ma mangke tingki hita, di na mangalean on mandok hita tapasahat boras pirat i, molo hatana dope tapasahat. Songon i ma di hita. Amang parmusik. Dison nunga rinding hami saluhutna. Hulahulamuna, i ma di parsarimatuaon ni berenami. Alani i naeng mangaliat ma hami, asa iliati hami jo amangborunami na sarimatua on, asa tubu songon hata na matua na mandok, nibuat ma tano liat mambaen pinggan pasu, denggan do hami mangaliat, asa saluhutna pomparan ni laenami on taruli pasupasu. Baen amang gondang liatliat i. Adong do di huti-huti na tulangmuna nangkaning, i ma marhitehon tangiang nami tu Amanta Debata. Diboan hami do harbue pir, harbue santi. Asa tubu ma songon hata na matua na mandok: Asa pir ma i hatoron pining, momo haraton tobu. Pir ma tondimuna madingin, jala horas ma antong tondi matogu. Ima tutu. Las angkup ni i, di haroro nami, raja ni amangboru. Adong do diboan hami parhitean ni pasupasu nami, i ma di ulos na ganjang sitorop rambu. Molo tung pe annon songon i pambahen nami, maradophon hamu raja ni amangboru nami, tarlumobi ma na tininggalhon ni lae nami partingkian on, tongtong ma Amanta Debata na mamasumasu. Inna roha amang uda, nga i di ho ama ni Bintoru, torushon ma parhitean ni ulosta. Gabe tulang. Jadi ampun. Mauliate ma di haha nami na mangalean tingki. Tarlumobi di amangboru nami, apala di tingki on. Gabe amang, gabe. Sahat hami di bogu ni alaman na marsak, martua na amangboru. Ala adat nama sihatanta. Adong hata ni na matua na mandokkon, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe andok hamu na boi hupasahat hami, naung sude ma hamu dapotan na uli. Gabe tulang, gabe. Jala molo songon ahu di laengku saluhutna, nang angka ibotongku, molo hujou hami ndang boi perwakilan. Loas ialap tu jabu nami. Asa hutanda hami. Nga tangkas diboto hamu. Molo hujou annon mangapiga-piga molo so ro, ialap ma tu jabu nami. Tarsongon i ma elek nami di hamu saluhutna, angka amangboru nami ate. Gabe tulang. Na parjolo, hujouhon hami ma jo parhitean ni pasupasu bere nami, Ama Selamat. Dohot pahompu panggoari. Parhitean ni ulos pasupasu ma hami sian Amanta Debata, baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Huboto hami angka laengku onom. Berarti ro ma na lima nai. Ro hita, ro hita on. Na lima nai. Martutur hita. Ro Ompung Dapot boru. Au dia Ompung Dapot boru. Na lima nai. Na lima nai. Dohot ma ibotomu. Na dua nai. Dohot iboto nami na dua. Sidauruk dohot Simbolon. Sidauruk dohot Simbolon. Molo tung parsanggoman pe tu berenami saluhutna, sipasahatonnami, las tu hamu ate. Sada ma tubu ni laengkon, parsanggoman ma tu sude berenami. Sada tubu ni amaniani. Jadi boru na so marurat tu toru, na so marbulung tu ginjang. Ai sai tangiangkon hami tu Amanta Debata. Santabi di hulahula, di hita na marhahamaranggi Sihotang, angka las ni roha do na hupasahat hami. Di berengku, berengku nang berengku marga do tahe. Marbun, oh, lapas muse Marbun ate. Dison ro hami angka tulangmu. Martangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat aha pe sinangkapan ni rohamu, sai dipasaut Tuhan ma i. Di tangiangnami, sai marurat ma tu toru hamu, marbulung tu ginjang. Asa anggiat boi las rohamu, las rohanami. Songon hata ni natuatua na mandok: Tuba laklak tubu sikorung di dolok ni Purbatua. Di tangiangnami bere hasian, sai tubuan anak ma hamu, tubuan boru angkupmu saur matua. Molo marhite ulos sitorop rambu bere hasian, sai anggiat ma tangiang Amanta Debata marpinompar hamu songon torop ni rambu ni ulos on ate. I ma di tangiangnami. Jadi na malonami, asa baen jo tangiang tu Amanta Debata, asa ilinggothon hami jo bere ibeberenami on, baen amang. Dia do nian hami, tarsongon dia nangkin laengku? Nangkin parsanggoman nunga hona. Oh. Horas. Mauliate ma. Lanjuthon ma tulang. Mauliate ma, tarlumobi hami mandok boru di angka anak pinupusnami on. Molo so denggan do diajari hamu angka paniroi di hamu na marhahamaranggi, ndang tama ra ulaon on. Jadi mangido hami, hulean hami ma sada parsanggoman tu na maniroi ulaon ni berenami on. Tarsongon i ma dohononnami di angka amangborunami, mauliate ma. Gabe jat. Jadi songon i ma jo angka na boi hupasahat hami, sada silompa gadong, dua silompa puli, silompa puli ma ate amangboru. Molo tung sada pe hamu na dapotan, sude ma dapotan uli ate. Jadi hupasahat hami ma hata on, parpudi baen on tu boru, tu hahaangginami na hudapot hami dison. Jadi di hamu pariban nami. Dison ro do hami angka pariban, boru, bere, bebere ni hulahulanta on. I ma songon na mangihuthon manang patorang odoran ni hulahulanta on. I ma di na turut berdukacita do hami di parsarimatuaon ni abang on. Jadi molo tung songon dia pe di haroro nami, boru, bere, bebere ni hulahulanta on, las ma rohamu, basa i anggiat ma dijangkon Tuhanta ma on di lombungna. Jala hamu pe di angka na marhahamaranggi saluhutna, suang songon i boru dohot ai angka ianakhon nami, ba dos ma rohamuna on paborhathon natuatuanta on, asa gabe tulus borhat natuatuanta on taruhononta tu ingan na parsatongkinan i. Jadi molo tung songon dia pe di haroro nami sian paribanmuna manang boru bebere ni hulahulanta on, las ma rohamuna. Jadi dison adong do ipatupa hami songon ganti ni keras bunga, i ma di na turut hami berdukacita di parmonding ni abang on. Molo tung songon dia pe annon i, ba las ma rohamu. Asa songon i hata ni natuatua ma dohonon nami, asa ansim ma inna husira, tonggi ma hugula laho patupaonmuna. Sidok boti ma hami sian paribanmuna manang boru bebere ni hulahulanta on, mauliate ma. Gabe. Leng nami, ome hami amang na malo nami. Baen ma gondang na hombar tusi. na laho borhat ma hamu. Gabe ma, gabe. Marsomba tu hulahula i. Baen amang na bagak na laho sitortoran nami. Iya. Hata do siingoton. Di sesuai dohot kesepakatanta nang dohot angka natuatua dongan saparadaton nami son. Tulang, singkat ni naung hupasahathon hami ma hamu hu tonga ni bagas nami. Molo tung pe dison hubahen hami tu hamu raja i marga Situmorang. Hupangidohon hami ma dohot sian asi ni roha nami, sai anggiat ma tutu dapot na nilulan nami, jumpang na jinalahan nami tu ari na mangihut on. Tulang, otik so sadia pe na boi hupatupa hami hira pardas siholan ni beremi, las ma roha ni dagingmu, las ma roha ni tondimu. Songon i ma somba nami tulang, tu tulang nami marga Situmorang. Mauliate. Nau be. Dokkon ma, on ma pung nimmu. Jadi, santabi ma tutu di loloan na marhabot ni roha. Jadi, on ma tutu ompung somba nami na boi tarbahen hami di parborhat ni damang on, mangantusi do ompung saleleng on na songon dia parsahiton ni bapangku naung tung diallang taon. Molo tung pe songon on ompung na boi tarbahen pahompum, las ma roham ompung, ndada miakon hami, anggiat boi siganjang ni umur, ditambai Tuhan angka rejeki, boi lam sangap bahenon nami hamu saluhutna di angka ompung nami nang hulahula nami. Mauliate ma. Olo. Jadi. Iya. Gabe tulang. Hatamu songon somba ni hamu mardongan pinggan na hot, di atasna boras pir, napuran maniar dohot ringgit sitio soara. Martangiang ma hami tu Amanta Debata tu joloan ni ari on. Hot ma panggabean, hot ma parhorasan di hamu saluhutna pinupus ni tondi nami. Ima tutu. Sai songon torop ni boras pir on ma boras tu joloan on angka pinomparmuna. Pir ma pongki bagul-bagul pansalongan. Pir ma tondimu, luju-luju ma angka pangomoan. Ima tutu. Sahat ma tu napuran maniar. Tiar hamu tu jolo, tiar hamu tu toruan, tiar ma saluhutna nang di pangarantoan. Songon ringgit sitio soara naung pinasahatmu tu hami. Sai tio ma tutu mual tahunmu tu joloan ni ari on. Sehat ma hita saluhutna. Molo tung songon i pe na boi alus na hupasahat hami tu hamuna, Tuhanta Debata ma tongtong na manggohi pasu-pasuna. Mauliate ma. Jebo amangboru, nga boi pangido hami hasahatanna. Di tahu mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, las ampeon ma tu hasahatan. Bere ibebere na adong na hujumpa hami di huta on. Asa rap undur hita angka ampara sidoli mangadopi gora-gora ni raja ni amangborunta marga Sinaga. Mauliate ma, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita sudena. Dison nga ro be hami sesuai tu joujoumuna di jalang nami. Pas hami di tonga ni alamanmuna on. Siala ni i, andorang so pasahat hami annon songon harbue pir na ihut-ihut ni nantulangmuna. Parjolo ma jo cipta hami gondang nami asa huhut pasahat hami ihut-ihut ni nantulangmuna on. Amang pandol nami, dison pasahat hami tonga ni bagas ni raja ni amangboru nami. Baen damang ma jo gondang mula-mula i, asa anggiat marmula gabe jala mula horas di ulaonta di bagas sadari on. Laos dipadomu damang ma dohot gondang-gondang i. Songon boras ribur-ribur dohot sipir ni tondi. Sai anggiat ma tutu di hamu angka pinompar ni laenami on gabe jala horas-horas songon hata ni boras pir. Pir ma tu pongki, balga ma tu pansalongan. Sai anggiat ma tutu luju-luju di angka pinompar ni laenami dohot borunami hamu. dapotan tu angka pangomoan. Songon i ma jo hata parbue pir pasahaton nami, andorang so sahat hita tu ulos parhitean ni pasupasu. Hata i ditambai tulang nami marga Pasaribu. Tambori hami. Ma jumolo tu anggi partubu nami Manik. Manik. Wa raja ni anggi partubu. Dos ma rohanta. Gabe jala horas, pasahat ma tu damang. Hata ma hata ni boras borta. Boha di dongan tubu nami na adong dison manang na i marata. Sada hata ma hita. Jala horas ma jala gabe, gabe jala horas. Songon i ma di amangboru nami marga Sinaga. Di na ro hami di pogu ni alamanmu. I ma nung ibereng hami di marujung ngolu bere nami na sarimatua on. Alani di tingki on ro do hami songon parhitean diboan hami do eme na marlundu. Pangidoan nami antong tu Amanta Debata, asa anggiat tong marlundu panggabean, marlundu ma tong anggo parhorasan di hamuna. Nang songon i boras pir amangboru. Asa dapot ma tong songon nidok ni natuatua. Asa i ma tong pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna tong saluhutna, jomuk-jomuk ma angka sidangonan di hamuna. Mauliate. Mauliate ma tulang, adong dope na manambai hata i? Sada hata ma hita. Borumu, te warok angka pariban nami. Tu angka pariban nami, angka boru nami. Tu parhitean ni pasupasu i ate. Na uli simatua nami. Jadi songon on ampara sidoli di na laho pasahathon sitorop rambu nama parhitean ni pasupasu. Ala ho do mananda hamu sude. Jadi didok rohangku, pasahat ma. Sian pardomuan nasida ma pasahathon. Mangatur, aturan ma ampara sidoli. Gabe ma jala horas di hamu dongan tubu nami na hujumpa hami di tonga ni luat on. Suang songon i ma di hamuna amangboru nami raja i Sinaga. Songon parhitean ni pasupasu na tarbaen hami amangboru di pinompar ni lae nami naung jumolo dijou Tuhan tu lambungna, na huboto hami adong ualu. Ris ma i sada be. Dipahompu panggoaran, ris sada ma i amangboru. Dungkon ni diboto hami do tubu ni amangboru nami, adong do hamu onom. Dapot ma hamu na lima ganup. Diboto hami do, adong do iboto nami manang namborumuna. Dapot ma i na dua i. Gabe horas raja nami. Na pinarsangapan tongtong hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa ala tongtong tapangkilalahon asi dohot holong ni rohana na mangiringiring hita, boi dope hita marhahipason. Tongtong hita mandok mauliate tu Tuhanta nang pe hita di bagas sitaonon on. I do ruhut ni habatahon. Di hamuna bere nami, nang songon i pahompu nami, marhitehon ulos pasupasu on. Ulos parhitean do on, alai anggo na pasahathon pasupasuna, Debata do tu hamu, alai marhitehon hami, tulangmuna angka bere, marhitehon ulos sitorop rambu on, torop ma tutu pinomparmuna tu joloan ni ari on, lumobi ma di ho di berengku Ama Rafael. Gabe martogi ma on, martogi anak, martogi boru ma on tu joloan ni ari on. Ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on. Asa jumpa ma songon hata ni na matua na mandok, ganjang tiang ni sopo, umganjangan do tiang ni pansapans. Nunga ganjang umur ni laengkon, alai umganjangan ma umurmuna di angka pinomparna na umposo. Molo tung songon on pe bere hasian, di hamu sasaluhutna, ulos na boi tarbaen hami, ulos badan, ulos tondimuna, Debata ma na manggohi pasupasuna tu hamuna. Debata ma na mangasahaphon angka na uli na denggan tu joloan ni ari on, sai Debata ma na mangapuli rohamuna saluhutna. Amang panggual pargonsi. Saonnari na ngampehonon nami ma ulos pasupasu tu bere nami nang pahompu nami on. Baen amang gondang silehon pasupasu i. Ro jo hamu na dua muse tuson. Baru pahompu. Oh, sude. Sada nai. Bawa. Nga, mulak ma. Nga boha persiapanta sian i? Nangkining onom? Nga i dia? Eh? Onom. Bolorna. Dibereng hami sadari ni rohamuna tu joloan ni ari on. I do pos ni rohanami di hamuna, raja ni amangborunami. Nunga dibereng hami hamu sada do rohamuna, sai anggiat ma tu joloan ni ari on. Marhitehon ulos pasupasu na laho pasahatonnami tu hamuna. Ampe ma i tutu tu simanjujungmuna, ma tu abaranmuna, jala ampuhononmuna ma i, boanonmuna pasupasu i martonga ni jabumuna. Amang panggual pargonsi. Asa dipasahat hami tu raja ni amangborunami on ulos holong, ulos pasupasu. Baen amang na hombar tusi. Dipasahat hami ulos pasupasu i tu namborunami naung matua on. Baen amang dondon pasupasu i, asa sahat dondon pasupasu i tu namborunami on. Do, adong do raja panuturuanmuna. Alani amangboru, di hamuna raja ni panuturu di amangborunami on. Sada ma rohamuna amangboru parsaut manjalo on. Gabe ma jala horas. Songon on amang simatuanami. Gabe ma jala horas amangboru, langsung ma ialusi hami. Langsung ma ialusi hami raja ni amangborunami marga Sinaga. Ndang pola ipikta hami be gondangnami. Las roha. Na uli, na uli. Suang songon i ma, ala nunga santabi mangalap hata hami tu raja ni hulahulanami, raja ni tulangnami marga Pasaribu dohot Manik. Rajanami, tulangnami, molo pe manggohi annon raja i, uli ma roha ni raja i. Gabe ma jala horas di rombonganta na ro sian pardomuan. Ala dung simpul sian hita, lumobi ma boru, bere, ibeberenami na diboan hami sian pardomuan dohot na sian Toba. Angka namboru, lae, amangboru, atik boha adong hatamuna tu paribanmuna on, partingkian on pasahat hami tu hamu. Andorang so hupasahat dope tu raja ni dongan tubu na dapot di tonga ni ulu. Mauliate ma di Debata, dilean di hita hahipason, boi marpungu hita di pogu ni alaman ni keluarganta on, tarlumobi ma na padopadop bangke ni abang nami on. Jadi, angkang, hami ro saluhut angka paribanmu, i ma na turut hami berdukacita, i ma parlao ni abang on. Jadi tangiang nami saluhut, sai anggiat ma tibu tarapul roha ni angkang. Dapot ma na niluluanmu, jumpang na nijalahanmu di pudipudian ni abang on. Sai anggiat ma Debata na mangain abang on sahat tu ampuan ni Debata. Songon i ma hata nami, angka na marpariban boru ni hulahula on. Alai secara khusus ma jo hami, ate, santabi da, angkang, inang uda da. Jadi songon i ma angkang. Tanggo inna ni pinggol ni hirang, tanggoan do na marpariban. Jadi nga laho be ketua nami. Lima hita na marpariban. Alai anggo baoa dua nama hami tinggal. Nga laho be tolu, patoluhon ketua nami on ma. Jadi lungun do roha. Alai na pos do roha di pudipudian ni ari on, angkang. Pepeng ma hita sahat tu na matua, simbur magodang ma angka dakdanak, dapotan ma angka partigatiga, tu toruan ma halak i dapot suburan, tu dolok ma dapot gagaton. Sai anggiat ma di pudipudian ni abang on, saur matua ma hita saluhutna. Asi ma rohana. Songon i ma hata nami, hata na jempek angkang. Na patuduhon rap na marsitaonon do hita parmate ni abang on. Jadi mauliate ma ho angkang, humma hami baen nongko angkang da. Jadi songon i ma, santabi angka hulahula nami da. Annon rap mangumma pe hami sude paribanmu angkang tu ho. Jadi adong do dohononku saotik tu angka anakkon dohot borukkon. Santabi amang raja hulahula. Molo boi pe langsung ampehonon nami songon aek, boi do kan? Boi do. Jadi songon i ma hami di anak nami Ama Rafael dohot di angka boru nami. Asa tanda hami nian tinodohon ni omakmon. Ala opat nai hami tantem. Asa tanda nian hami na tante kandungmu, na sapangarutrutan hami dohot omakmuna on. Jadi huboan hami do ulos sitorop rambu, nata pe pargomgom sian hami na opat. Alai parsanggoman ma on tu hamu angka anak nami dohot boru nami. I ma anggiat tu joloan ni ari on boi hita rap marsiarearean muse, taringot dalan ni ngolu on. I do bangko ni jolma angka na mangolu. Songon ro ma hamu, ala songon on pardalanna, kesepakatan nami tantem na opat. Alai sada, tolu ma diboan hami na opat, asa manggomgom ma tondi ni angka tantem on, tante na opat tu hamu sude. Jadi molo tung dua pe hami tantem na ro dison, naung anggap hamu ma na ro hami na opat nuaeng. Songon i ma hata nami tu anakkon nami dohot boru nami. Sada ma on tu si Rafael, sada ma on tu Ama Rafael, sada ma on tu boru nami naung marhasohotan, igomgom ma tinodohonna. Saonari pe angka pariban. Ampehon ma langsung asa tapangido gondang. Asa hupasupasu hami marhite tangiang dohot angka tangiang ni hulahula nami on, asa dapotan parsaulian angka gelleng nami on. Las ma roha ni angka gelleng nami on, baen hamu ma gondang taringot tusi. dohot angka borungku. Tu pargellengon nami, baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Mauliate ma. Angka raja di tonggo raja na bodari, las ma roha i si. Alai molo sian hami do tulangmu, pinompar ni ompung jadiam, tangkas nga diboto ho ito. Molo berengku rasa saluhutna pahompungku ndang diboto hamu kan, dijanji martahan ma hami, i ma sibeabea. Hami ma tulangmuna na mampunasa sibeabea. Da, ro hamu isi. Da, unang siga-siga, na so diboto hamu. Molo bapamuna hian ama ni Perancis so diboto do nion, ompung Rebelon, nga diboto, nga ro tu Toba i. Ate, jadi songon i ma. Andorang so dipasahat hami annon ulos na ganjang sitorop rambu annon tu hamuna, adong dipapungu hami. Songon ganti ni boras pir na sian ompungmu pangarantoan dohot ganti ni ulos. Asa hatana nangkaning tu berenami si Mestika, ini si Mestika. Ini si Mestika. Jadi songon i ma pahompu da. Godangna manang toropna nga diboto ho, ndang pola dipaboa hami. Ndang na ala ni godangna sai aki, ndang na ala ni otikna sai tinggal do da. Antong dohononku ma, songon ganti ni boras pir, sahallai. Asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma saluhutna tondimuna, pinompar ni berenami ompung Repail on. Tonggi-tonggi ma dalan ni pangomoan. Pasahat ma jolo. Itu do. Santabi, manambori hata ni anggingku nangkin i. Painte so mardalan dope ulos na laho pasahaton nami, hite pas-pas tu hamu gelleng nami. Dibentuk hami do sada punguan, pomparan ni ompungmuna. Bege na Repael da, nian da tung ala ni bobua, da tung ala ni barita. Manang songon on bah, da tung ina tulangmu Ompung Eli dohot Ompung Marudur. Alai on ma tabo ni punguan i pomparan ni Ompu Raja Diam songon nidok ni anggingkon te. Holi dibege songon on. Sisada sitaonon do hita. Sisada dohot ni roha. Aja isi na hudok ito. Halashon ma na uli na denggan i. Nangkin, i hata ni anggingku, boras pir. Memang diboan hami do boras pir. Sai pir ma tutu puk so, lebaran boras pir ma tondimu dohot pangomoan. Pas do i. Alai, tangkas do sungkun do sungkun nami tu hamu, bona suhut nami. Hami tangkas diboto hami, tulang na rorobot do hami. Alai adong do hatamu mandok, atik lili ma do ulos sian hamu tu hami. Alai sian i, ia gabehon hami ma i las ma roha. Alai ndang pulut roha nami, songon nidok ni anggingkon nangkiningan. Na sian bona pasogit dohot na sian pangarantoan. Baen hita ma songon ganti ni ulos tu Ompu si Repail, asa i margomgom sude gellengna, tarsongon i ma sada roha nami. Hami pe mangido tu hamuna, pomparan ni ibotongku, laengku Marulian. Ihuthon hamu punguan i, bahwa sada hita pomparan ni Ompu Raja Diam i luat portibi on. Kita bentuk sesatuan dalam kesatuan. Ate ito da, arahonku angka anakmi dohot angka anggimi. Las roha nami, alai manang songon dia pe do sibolongan on. Songon na manambai nangkin naung sahat hu beberengku, adong do iboan hami, alai andor sai pasahat hami, jolo jo ulos na sian dahangon on, unang i langka pat na pudi pat na jolo, na sian hami angka tulangmu. Las ma rohamu, tu so sadia pe i. Holi pasu-pasumuna i ma. Oh, hamu pe so rohamu damang da. Horas. Tulang, simatua, pariban. Asa ro hami marsomba molo tung holan na marsomba pe sampulu jari-jari, pasahat simanjujung nami. Ias ma roha ni raja i, ro ma hami raja nami. Gabe, amangboru. Tole, atur hita. Parmusik nami. Di na borhat ma hami, di na laho marsomba maradophon hulahula nami. Mangido hami tu parmusik i. Baen na bagak na i, amang. Singkat ni na hupatangkon hami hamu tu tonga ni bagas nami. Dapot di hita marsada ni roha. Dos rohanta. Molo tung pe di pogu ni alaman on husingkapi hami songon daon parsiholan sian helami. Ias ma roha ni simatua nami. Songon i ma dohot inanta soripada ate. Dos ma rohanta. Gabe amangboru. Santabi ma di punguanta. Pasahathon sipasahaton nami tulang. Nang so hudok tulang nga diboto ho aha partinandangku saleleng on di tingki ngolu ni bapa i ma helam on. Di siala ni tulang mangantusi ma ho na songon dia nai pendirianku taringot di parmonding ni bapa on. Molo tung pe tulang songon on na boi tarbaen ahu songon mambalos di angka lojamuna. Las ma roham tulang da saluhutna da. Mauliate. Ahu pe mangkatai. Pos ma roham. Gabe ma di hamuna amangboru nami, lumobi ma bere nami. Dison tutu dipasahat hamuna songon sombamuna tu hami tulangmuna, i ma marhitehon pinggan na hot na marisihon harbue pir, harbue sakti, na maralashon i ma napuran tiar dohot sitinggi ringgit sitio soara. Marhitehon di tangiang nami tutuna tu hamuna bere nami nang di hamuna luhutna amangboru nami. Asa hot ma tutu panggabean, hot ma parhorasan tu joloan ni ari on di hamuna amangboru nami, lumobi ma di berengku saluhutna bere ibebere nami, tarlumobi ma di ho bere Ama Rafael. Sai hot ma tutu panggabean parhorasan tu joloan ni ari on. Ditambai Debata ma angka na uli na denggan pansamotan di hamuna saluhutna. Suang songon i ma bere ibebere nami na so marhasohotan dope. Lam tarida ma tutu songon harbue sakti, harbue pir on. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tutu tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Asa songon pandokkon ni napuran tanotano, rangging ma marsigomgoman. Tung songon badanta pe bere hasian padaodao, pos ma roham, tondi nami i ma manggomgom hamu saluhutna. Las parhitean on ma muse dipasahat hamu tu hami ringgit sitio soara. Tio ma tutu panilaianmuna tu joloan ni ari on, tio ma tutu tahuonmuna aek tu joloan ni ari on. Tu dolok hamu dapotan pabaga na lomak, tu toruan hamu tongtong ma dijamoti Debata na marhuaso i. Tung songon i pe saotik hata nami maradophon hamuna bere nami. Dalan mangkalamatehon naung pinasahatmuna tu hami, nunga mansai las roha nami. Asa jumpa ma songon hata ni na matua na mandok: Asa pilopilo na madungdung ma tu pilopilo na jagar, salpu ma sian rohamuna saluhutna angka na lungun, ro ma tu joloan ni ari on na jagar. Asa dipaduahali hami ma muse, asa juma ni sampulu ualu tu juma ni sampulu pitu, hata na uli, hata na denggan na pinasahat nami tulangmuna. Ampe ma i tutu tu simanjujungmuna, tuat ma i tu abaramuna, las ampu hamu ma i martonga ni jabu. Sigabegabe, sihorashoras ma di hita luhutna. Mauliate. Gabe horas.